Mwancho murigereria on Ndizi TV na kwariganiri bene ase omoroberi bw'ENSAKIA. Good morning andonsi ase ogotetengera andonsi ase oturigeretie oyo no moroberi bw'ENSAKIA na no moroberi obere gogochaka bene ime studio tena nkoro kwa job maangi na ndi nyoranga omoroberi bw'ENSAKIA ni gochira kare tukoli yuko chakara Jumatatu guika Ijumaa chinsa 12 wika chinsa isato chamambia ase okoletera bene twakomanya na rali abere gagwateka kuruchikoli igoro guikira obambia yabono. Good morning, wakirewiya omwanchu muri wegeta sinikia Ndizi TV ngakyo bogete nakyo gendrete andonse ase ototengerete kuru ngakyo wachakireli tukori yawo nyase otwancheire nande tuiranire ase embeo tuomeranire naye ase tukori ya Jumanne chitariki 13 motenye okabere mwaka wechiri bibere na 2024 dokumatengambe ya mono ase ogotwikia ritukerie mwanchu muri ngo gotenga bono nechingaki ogosoime yomorobero bw'ENSAKIA tunyale ko munyoka ase ebirundo bire igoro ase tukori rero ekyagera tukori rero etubwate amangana mange tugochikumolekera nabo igotinkugania omisino nya neringa nerimo ekibano ko gotulere mambi yabano gotenga boka andonsi asoberete tosoime y'ENSAKIA tunyale kumanya ninki kigendete asense ya Kenya asoro gongoro itorwa Gusii amona sense engema chensa na chechiga asoime y'ENSAKIA tunyale kobo kogendera asenchera yabe na mashabiki ito tubati wetera senchera ya mitandao asense ya Facebook tunyamuna Ndizi TV News Digital asense media ya YouTube na turabuna Ndizi TV News na boigo asense moye website tunyona www.ndizitv.net editoriane DORCAS kemoma. Yes, bwakire buya DORCAS. Bwakire. Karibu zibene asomoroberi bw'ENSAKIA. Kabisa. Rero nditkolio mako kegima ase ense moya baralia. Litoto chengera World Radio Day. Litokorere di ensengima. Yes, nainde nelituko toko batuko inyori amange twabere togoikira nintuna maralia. Nabego twa batukuligeria mangana mange ntuna baralia yitwabere togoikirania. Nainde ekege konyoria amatukalia kale bune redia sikire. Eredia yomugaka njale gokuno unarero mwana oko muisimi okunesi maite ngukumisana kitoko amatukali akale eredia kwale konyole eredi getenene iga ondeta yoli koyekuna ne yalenge yomugaka timaze sengo ikirete ngakicho yenga kijechinga kichabo Solitech chiredi chiakumete ono metri tukolia rero ngo chingatore emyaka emyemo emyaka emyemo gese chire obora bechiredi bochaka bono igane gento kwa gokeri kabisa abagaka bali abakoro abaite bakabwata karedi babege togotoiga andonsi ase barakini boniga chiredi chachirase chisimi mechiredi chire kerase ande bono metra ande tororenga redi chabono chingabuna chiri chakale chaya yandi bitu byachiri bigo chenchi kabisa ono chiredio nchire chichalinge kale chamanya na chiredio ko umanye ebekira amasasi ine ya tato miro era turigo kuna amasasi ali twale kwanekera amabati igoro kabisa amasasi ali maite lisasi ntwale kututa bunando batuta amasasi amasasi nalebo aboni amasasi naro umuntu akobika lisasi eli motiri ko yara ngotugutiri ya umuntu goikora ali roma orali yanekira orali roma keima ngochachiri ali okuna gojaja oanekereteri omugaso igoro ngochachiri alenge oze ngochachiri alenge yara gosuma amatukabere aya otararoranga kwaliro mire kegima dia salekire lide chingurupi kwa manya utukuta wancho muri enerituko abarari go sechemba cyo barari chiko chengera emyaka emyemo ase abakora libwe radio ono etoko bateya barari bonsi happy World Radio Day ituko ligia mo buganga ki kwa nintune tora sense moye TV metna monta ko bona ki na ki baraba go World Radio Day na ndembali asense moya TV ya omete bono no tole ase eronde eyemo no tora abantu abamo asensemo iyoboralia ekera bachiredio n'intuto kubasira lituko entre torigo ikaje abantu n'abantu bechi TV n'intu batusire nando mate ngendo to chingera litukerie chiredi nasengenjo chiredi negati yechinse negati emitambo yobwereria yakite mitangani tutaraikira ase TV igobere nero njabetege gochangia anene mono asano n'intu abantu be
TV kwa tuarubo manyi na kibono to kwena na chibicha mate elina mariogi kabisa bacha getu na bago tome sigino ya mariogi na hindu na bantu berede tukabanyora tukabatuko copy genteke mu kurwa sibale tukamanya technology kamanya gukina nari tugaikira na astobe tugikira na bono asigo na ki geko garanga no tukuri chengera kegima elinde kwene kinga twabire tokogokera na hindu na bararia igatie bintu tobe tugikira ni gukira bono iga abarari mbale barenga abanyankongo chinga kichiri cia kare chinga kichitwale gukina yani buna ase omobwekano eredi yamanyekanire ya manyekanite ase omuntu weke Gusii go yagachire chinsa 12 cha maragoba timaite goserande nchinale chinaka igule na omorari oyo mo oringe koro omosubati oringe koro kunganere Beatrice Nyambunde yani to aganyerete yani timaite nkakagerire omorari yakamanyekana bono nchina na kamanyire nga yani eredi nchira omuntu okwana nabo kwana magali omorore bono obwana bori okotamani nayo omuntu yo gukwana se radio abange abana abange abagaka abange mataba abarigeri abange Ndizi TV mbale baite twebiranya sengencho batemete ko igorere barigere lingo yo gukwana korume na ndi kwanginyo irigenteke monkelinga inga ekegusii kyagachire chinsa 10 chinsa chinke kegima KBC Kisumu na ninyo yototera nkole kwale gotenga ombuta yani otera nkole kagenda nini yani ando kodenga akerombeta koigweta watero kwa manyabono amara bagatanga kerombeta ne kerongo mwanchumuria yani neri tukoto kuinyoria nga abarari mbare abanyankongo babete bagutangana ase ensemo yoburari bwechiredio bono abunegati yabatogo chengera litukoria rere kyagera emerememi ya babete bagokora bagochakia na bangi bari korende nabo tutamanya bonsi pi rende abatoige kumanya usaba to kuinyora na bwabo kwatenga bono tokotenga congratulations emerememi ya mwabete mongo kora mogo chakia na bali bono babwatirete babwatirete metegete kyabetege kweraniwa kabisa kyabetege kweraniwa bono goikaboni gando chinga mbarati ga maiga mete akero korigerenga osekere awo korobo tukibwao nokonyora nga radio nero abantu abange banchite naende eredi tali kuyanja woka eredi nero egoikira abantu egoikira abantu abange kwenyora na seliko lirike naende eredi nabo konyoranga nabo kwibukuria sesimi yao nakyo nyorera no nabantu babwato busimyo bokerero no isimi chinyinge cyakire nchibwati erio konyoranga abantu abange bakwebeka no na sepigipigi egari ase binte binge ase igo konyoranga eredi nere nkwechengera turasingencho yigitambukero ekoirase obwereria kabisa iko bona abanyankongo bari yani chi legends chi veterans bakorwa semo ya Gusii na baba Cornelius Nyambo kibao Pius Nyamora bonsi abantu Jimmy Consolata Mocha Professor Joseph Nyasani Nyatichi Nyasani abona abune mbali abagaka gose abasubati bari abatangani babete bago cha ase ensemo yobra yabari sichae abo bonsi negati yabari to kuinyura gose yani to akinete to kamanyanga chigwetera se radio abarari abaigambara orora abo bonsi to kubaganiriye yani ugo chengera kuya ase tukeriga rero chingaki oroche ebintu bigasa ine goncho rento maiti go chiasa matuka maiga amotwe una ebintu biracho kobaka ntumaiti go se chire de chinchika nchiko gendera kobo lakini ase ereboni gitukura abagokera ase merememi ya abakora ase engencho yo kwana kinga ebintu byonsi byekirane nanda bukale omete redi yaringe eyemo eredi arenge ya voice of Kenya naende okonyoranga naende okonginyori ngakieri boigo TV ne me arenge naende nyori TV chiri chyo mochere nyori chyo mochere TV eli embali ya mongongo ya wato mogongo red no bono na utirera bana bakuwate egesi bagora chibicha colored eri kwa kora emwa munemba enenda tomaiti muntu janga kyabege tomaiti yani yamanya ucha wake mecherenga
ene sikino ya sirre bona igenda awogo nga job myoka isiko chakere irio chekitaira abanda bote DSTV kabisa mwanchu muri tubwati gwetera senchera ye mitandao asensemo ya Facebook otunyamina Ndizi TV News Digital na asensemo yo mtandao website nyamina www.ndizitv.net Woigondo chinga abange bachagiro mbande tubwatia ndoche is Thomas Isaboke from Dagoretti South Waithaka. Good morning ENSAKIA. Let me wish my family members Jacqueline Machoka Gradwell Flavian happy Tuesday morning. Woigondo chinga Josephat Omwenga a password. Good morning from Thika. Woigondo che na bange bande tubwatia ndoche woigomoro kia wiskuru yanya chichi nere nabo timaitensema yaningo oberega wasomoro beru ENSAKIA. Okay, Kennedy Gisamata, good morning, DORCAS Abigael na job be blessed this morning. Asante sana Director Kennedy Gisemba na already shabiki chairman ya mashabiki asenseri ya diaspora Nicholas Ogegata na Juliet oyena bana sheri na builder di Nyanchama stage niko tune in ni nabaigata bana bale na Nicholas Mutume MCA Omasige East Ward tuko tune in. Asante sana Saboke Thomas Agoteba from Dagoretti South Waithaka. Massive good morning team ENSAKIA. Let me wish to all my family members Jacqueline Machoka Gladwell Flavia Kirbo Doris Kirbo happy Tuesday morning. Josephat Mwenge Pastor good morning from Thika Oteba Noali make Edwin Omwenga Kora Kiseriani Dam present watching live Omugaka Matembe Chigesora Bene Oteba Madukani Jijini Getare County locked in kama kawaida Makindu getuma koroka Kisumu nigo mbabwatite buyake gima. Asante kemo manchuma digirengana kotuma SMS ya wetera sin number ya 0792192834 enere nambo gotikira ase emambi ya boniga na boigo wetera ase semo ya Facebook toma uchumbe ya wetera ase semo ya Ndizi TV News Digital abono kolika uchumbe yao so babiri watata somoro biri ambaye bakaniri tuko ligiya anaboko kanenonya na barali Happy World Radio Day kai kwani iko nini naboko bakaniri ari tuko ligiya maite na intwe nkunyira sura bari aba ligeri baito ndubwate tuko chengera ngutwara tole chinight ngutwara tole emeyega aya kwenyora nkwana turichi kanisa esabato nkwana turichi kanisa ekerere Jumapili na intu bunaba likitu wadi tukoli tungi batatu surprise line byegwa enere biya mwanju murigireri abono rende nabo gotebyo morario omino maite okora se radio tere ase radio o maitenga kosomo maitenga aberiro rabo kumuganira ari tuko ori radio rige yazinga kebararia kuru asense meri echi radio baga saine gochengera amangana iye gosobo korari wechi radio nabo igona manga aberika okekana CNC to ya Kenya mangana asense mo ye serikali negana tokobeke mirobyo kana kinga kibakonyora aba commissioner baliba IBC na kibako bakobeka mirobindegene tekwene kiwanga ngaki bakwikirania onsi aliaga ne iryo tonyore aba kori emirimo bali ba IBC ose aba commissioner bali erinde bachiko gendereria emirobiryo yensemo ya amangana ye chikurane chimbebe ekyagera buna mumaitenga emyaka 12 ya etire myaka 12 kere ya erire nigo bono chibunge chigo chiarigereriwa ase bono chigo chikomente wa asa bali babeira abange chibunge nchire chigo cyabagani mabono aba IBC na bago chibaligeria mangana yu onsi serikali negenete ko enekinga amangana yu onsi aikiraniwe anene mono ni maitenga chibunge ya Senate na boge bunge enene National Assembly ngoire nera na bale ase omutimoko maira yokuru omutimoko bono ngo chikuira na bara ase bunge na bogo itukolera bakurena bitukolera bakurena na bogo no ne chibunge chechi county anene mono bune county ya Kisii ngo chire kuira na ase iko ntochikuligeringa na aralia bara chikobulito akerba kwerwa ase omutimoko umaite rusa yabeire ntambe sana ande ntuta tutora bono bakubeka emiroberi ya magendro mutwe kabisa netone kinga ntuna ba Kenya maira yoko bakira chikura na ntutu akoreki
twanyolire ogosirwa ase enchere muti ase enchere yende. Yes. Kabisa igumano mwancho muligeria ase ensemo yechikuru omwete naro chimo waziri bwechiseme Ezekiel Machogu okwanira igoro yama yemerobiri chiseme na babeteka tebabuna ensemo yaye na barochenga ose serikali nigo yabere gegwetia ogochikanga ntoju gutwara subject nyingi chire compulsory ibere cyo kachira chikoba compulsory turatware sabu no muri moyo mo bwechingwana bose languages ase igondo che nigendo kira chikorro bichisemi kyagaranko nyoranga umwana obekire compulsory abekire compulsory chinyinge konyoranga chemistry emermeri wikakore biology yani wikebe graded nma temero wika bacha bakorera kinirende trio chikoba graded asama ingake bono rinde acha nero kunyokore emermeta iko chikobe kwase matema umbete kyagere etwabwate emermeta nerie ogokora kabisa alafu nechi booster ibire bono ba booster bone ba gochoro muri etete buya toro chibono bono nere buya batubekete babeke buya nga yengo chibare gokora gose ina babwene batubeke buya kuri ninche ensemane nkubando koboke kyagera ebintu nebinge twabete tokosoma lakini rino muntu akobori nga yuko bi apply bono ikabose nga yuko bitume kase bono egasi okokora onye ko oborari tigokore languages na ndokore hisabu ebinde ochore either one of the humanities ekyagera lakini rinde ensema ende nkuligire ngane na bera ati kogende amo como na CBC kyagera CBC abane mojo specialize bosibaje gokora gendo kilibanjete yes okay ase ensemo yane ndo china andake asinale gocho kuikira ogani bono mete asensembe ya emeremeto akore yonsi nabe gwikamotuka ika ebintu bya sinya amane omunya gitari gwatete koba kabisa gwatete koba omunya gitari ugakora hesabu yawo ugakora kiregendo lakini ugaikira isikuga konyora ngandake tubwati besa chego kwira sensemo y'omunya gitari ose toigeti ko etameremo yani toigeti ko etabuja egire dikirikana iriyo endo banyagizali okwanyaranga no bwate space ogonchoka go chimoino gaiga endo bwalimu goso endo oboraria kolengana na nchendo chingane chiko nengi ya tinda kana nengi yere lakini rende rindo chingane chiko renta nechiko limit kolende gento na bingo te bankelinga nebwenerete bono boy ababwata ni bechiseme baso yume kigima rinde baba kuligireria asobe metumanyenga ninkeke bwenerete gokorwa rinde kwene kinga umuroberi obere gukirana mbachi kwairira gokora ebintu bune serikali babo kalitikeni wate banga chibese cyonse bicyaka no gwetera easy babo kalitikeni bakorege kengeko ba nebwenerete bono baba leta abwata ni bonse bechiseme yamo rinde tone kinga twabere tukirana umuroberi obune nani ngoyoro mubwatani ababwatani ngoyore stake omete kabisa serikali ebyombe bikwegerera abalimu nyene abayiboli naboigo aborokiwa that is a students asiga ababonsi pimba bwenerete baletu babuli wa magoli tokwalinde ko kunga ogusangirira ebirengerere public participation yare bwenete akorulinde kwene kinga nko ikirani bale nkonyora bale igendo kiraje gokonya abantu ababonsi ase amatuka wango igatorebe ama utotebe gose emiswada gete ke kwetiwa ababwatani ko bwatani kubari bori asama tuka mange twarore tali mono lakini wana kyoko nyoranga ego ikiraga iga ababori baswa ko imurungani ngakiyaya nabona somoro video bo wakana school fees getera centra yekerero e-citizen konye nababori bakwimurungani ngakibona konye mkwara na chinke school umwana no barerwe school fees asingo chirinati nekibone go chikunyarikana asenge nje ndako nyoranga abibuli bandi eberi baligasi ase school
kolende abande barenta chindagira lakini umushahara ni kwa kugenda school fees ase ko ngendo kebonete kirigere kwa sobo ime ine toine kinga omurubiri obiri gwikirana. Okay, kabisa mwancho murigeria nteto tosyomi ase ensemeri yende yomutimuko entokonya tokoirana tuirane bona sense mo ya magazeti emna nago tebya bwatangani ngare to kumnyokani chimbero chintinde ekyagera ya ebitango bitanyale kunyarekana bono lindi nabo kwene kinga twabamanyiri onsi titeti onda atikumaiga tinteti onda wose itotike ngana rinde ryonsi siko na kibono togochera ase SPDA reigoro ase tugachigotwara omugani itumutangane korwa ase ekyombe kirigete kya abaralia kya MCK osegetine chumba chobaralia kya MCK ase bono tugochikomonyora neretedi ndara twerera igoro yamangana ayoboime igoro yamangana yechiredio ekerekere tuko ria World Radio Day nkikyagara tutachengana barabugo tutabachengisi nebere biya achindara tweresera ase nchera yoboime nabayigo kikachinsa chiribere kutwara abageni betokoro asenya gitari eri ya busongo indi batabara twerera igoro yobo chenu no maite tukoria Jumanne ne tukoria yobo chenu ndote tukobatiga maiga asense mo yobo chenu kwekatuba manye ninkikigendrete ase chinya gitari ona boigo chinya gitari chikoro bwani bwabusa ase chinga kigete ase medical camp babwate bakorwa nonyene boringori bwabusa ayonsi ntochikomanye wakacheka chinsa chirebere naboigo na kitokwere ayonsi ntochikumanya wose ntochikumanya ase oboimego basoska kugenda tambe genda ko SMS yao wetera se namba ya 0792192834 kwera natore ase kaketeri igetambe. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Chitariki kumenenye chakera omutinyu kaberekera umwaka eri neri tukolyo korokia obwanjani ochase bali twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubuna Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigotwerure korokia obwanjani bwito ochase abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabukusanga nainto kediage ke oranyara ko bagugutwara asogo gikiase cyabise cyitwe cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe gose o Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem teni tushare kila ambacho mko nacho. Tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha.
Wigo na gugwikirana nekewa kiao kiubwanchanie bunabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egatie binde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinuri gukabere umwaka w'ibiciro 2024 eyokubahorokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Asegatia ito ntubwata bantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubulyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboliti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo togochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukonera asumurubrio wense yobonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria chitariki 14 cia kera omutinyu kaberekera umwaka eri neri tuko lyokorokia obwanjani ochiase balitwanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit tuishi na mi. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwito gochiasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home.
nabo gusanga nainto keria geke oranyara koba gugutwara asogo gikiase chabisi chitu chichego tuka kinsamo chiri cha embassy ekeroko genda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Wigo nabo gwikirana nekewa kyao ky'ubwanchani unabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home kitariki 14 cy'umutimiri gukabere umwaka w'ibiciri 2024 eyokubahorokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals nyumbani kwetu Foundation a company ya Davis and Shatliff Wima Electrical Kisii Family Medical Center Mama Tefi Mitumba Bells Enokem Agrovet egatia babwatani bande Ndizi TV you are our Valentine. Never no wis. You want to no kwegera na ko beke bibi bituko dikwera wanya wa kodire kwa kodire lituko wanya ore deke pono ntiganda kubolia ndo tibina muraba saiga umate na kongusano musai gwesorania igasi ya mugondo pasaba bangi batete gasi ya bisi cyo kogera ni mwaro cengatigo gose kwa ro cengatigo kole gasi yeiga ya mugondo gasi ya mugondo nebwate ubuja bwaye nekarokote epitioro nara korire kigasi kitawon ange myaka 5 na kitenkarana ngoki na ruo bosa bona ngati ange tumese gasi yanka nka tuwa kana nyombo okonya 200 kiao wasenda kia kinyombo etawoni okonya 500 kiao utagera maji utagera sabuni wanya nuri bosa okorire ndane nyombo ewa bona nini mo nkonya koimokie mesie yeiga emesi ndo chenga nindo che oyo gotwe mesi ere mugondo gaiga na kibano ninga ndata gocha sore nda to endere ne gasi yao karango kwa ningo cha baka sore tindi wote ni gasi na kibano aya mbira era ota na kyogoroko njengo kupata zimbaso tena Patrick ndo che gasi ko Buya kabisa mwanchu muri betasene kyandize TV ngo kwariganya sentunda yakabere imiyomoro biro bwensakya emambi yabono ime Ndizi TV bwansumo usi sensemo ya magazeti tuchikoriga na rero bolito unabutambe gazeti ya Daily Nation nanche nkoba datera igazeti ya The Standard nyora na mange abere wakoreka ase ensaityo akenya sichikolia turabata ukumanyia gwetera asukuligiria amagazeti kolendo mwanchu muri Ndizi TV tokora entunde yento bwate abageni kegima litukolia leto kwatebinga litukolia liri chimbero kegima sengenjoni oturachiko twara abageni arakabere tubwate abageni koruase ekyombegete nenerete abaralia kya Media Council of Kenya ase anana mono turachiko molekera litukolia chiredi ensengima na boigo lituko liale ronto twara omogeni koruase nyagitari ya Bosongo Hospital oyorachi boni ko kwanera amangana arengete obotino sikumoncho muri Ndizi TV manyanga litukolia lero lituko liryatu Jumanne nilituko turachikotwara amange turabeto komanya yogandrate ase ensaityo ya Kenya nabo kuligeria na leire obolito ase amagazi sikumoncho muri Ndizi TV ntukotigitisiko nabo kandi utobwate gwetera ase emitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital mtandao ito YouTube Ndizi TV News nabo gwetera ase namba area screen yawe erinde otumanyi naye ngayikwabira okubuga kutoswa umuroberi gw'ensakia abieka buna botamito tabanga kabe omonto
o charity boigo origreti o muamate ogogo se your neighbors keeper elinde kwena kinga nere ngomu manyore obwansubore ase omoroberio obwensa kinyoranga nonyani tukoli gorontwaro chi amangi agakoreka ase ensemo ya Kisii boigo engana yago ichani kegima arikatwaro che ase nyagicharia yemo egati yabasaye bachete bagasambe sanduku y'omuntu ase ngencho ya kinga esanduku yeye nigo yarenge etarosiri ase nchera engia boigo tukabata koranga ali tukoli gorontwaro chenga ntwabete tukumusire eroboti rugo ichani kegima Kelvin Kiptum orenge omosae tuto obwate rende abantu abange babete bagosemelia anene mono korwa senkaya na bogense ito ya Kenya asenge ncho nigo abetega kubuna record yechimbero chi marathon na ende niga abwate kerenga kyo koene kinga oberega kubuna okubuna record yeyo ase egekakichi inse chinsa ibere kulende a robot rogo ichani kigimekera beta osirio bimabwaye ase omubasokano obwe para boigo ntwaro chomo waziri bwechisemi Ezekiel Machogu gago chakia bene gako igora bene egeikaro kyaba vice chancellors na boigo aborokia abanene bechusukuru asebebete bakwanera amangana mange anene mono enchira barabe bagukinya ekerengo gechisemi achisukuru chechi secondary na boigo university anene mono asobeto koranga ensemo yechi university omwaziri bwechisemi abete gakurwa ogochiga gochiasege ekyombekerie ko bagekoli na boigo chora borokia barachigo soa ase university ya Kusips elinde kwene kinga babiri bakurwa bose bakwene kinga nkwaire bali umorobeli libokolikia aborokia bagosoa gochia ase first years bose bagosoa colleges na boigo university elinde kwene kinga amange elinde babere bakwene kinga aborokia nkwibanga bali nkwirobe ibale aschinga ki chindonge elinde kwene kinga ngoso abale asukura yuna amange abakoreka litokoli ale rasabone gana chiko chaka ase toso masa moika asingazeti ya The Standard page ntangani buna mo director nakobakobake to ndet kubwatrana na Abigael Nyanchama asensemo yogo to direct na kwene kinga chibichichibe na malingo wikirali asenjo wikiranu ase torochenga page ntangane tebanga Legends Last Promise nigo ekwanira omwaka Kiptum abeteka kuiborwa oyo Kiptum noyo no mominyoki omunyangongo kegima oyo beteka kubuna record ye marathon na ende ni gabeteka kuiboru mwaka 1999 ase igo ni gasirete kabwate miaka emerongebere nene engana yo wichani kegima ase ngencho ni gabeteka gusira karomo kegima nigo ego kwanera nga ni gabeteka kurwa eira gochia se ise inyoranga na beteka kurubulimo obolimo akagorobole bwekani linda chikwaga chikanisa na boigo akabaga kurwa eire enene gochia se tatu mwabonga nga akagorobole mana akaruira nga nachikwaga cha ekanisa boigo ntocho nga elidi kibuchage gakomo oyo abeda kubune record yae gakomo inyora nga ngorengo munyangongo kegima na boigo umuraibwense Dr. William Ruto boigo kakurwa amagomba ego chiase enkayae toskabosio goika asepeji akabere nigo ukwanera buna ogokwa kwa Kiptum kwabete gotiga enkayae na magombo ababete babandete bali birero asengencho nere umwana babete bago semelia kulende toskabosio goika asepeji ya gatatu nige ukwanira igoro ya jali eyabeteke koba ase ensemeyo ase Kiptum abeteka gusiria obogima bwaye ase egaria ekagire gotumera ase omote nabo kugwa ase engoro yarenge ntambe ase ebiche bunoroche nigo babegete ebiche koro kibuna bune gali yabete ko bune kubande kamaiga yogo tuomera kolengana no mo county commander bose bwabanyimbo welkeo akoro ku nigabete katebanga nigo abalenge kurwa ase ensemo yo kwegerera ase bali kurundia egalia Toyota Premium kulende bakanyora ajari engana yogo ichani kegima toskebosio toike
page ya gatano nigo turoche ningane ukwanera igoro yumuraibo bumubwazi miola umoja Raila Odinga niga berga tebanga bono nigo atari gochuwanchera na emiroberi eserekali bwate anene mono iyo gochukwene kinga ngochukokora bali amonchirerio aseri chiko rirengete abanyanyimbo niga tebanga ekati emiroberi waroche nga ekyombe ebose ensemo yeserekali ebwate teri miroberi miya anene mono ase ogunchireria amachiko y'abanyanyimbo ase bano bawosabanga nebwenerete ababwatani bonzi bakoletwa amo elinde kwene kinga nkwen nkubwati bale dichiko ase kiregento bako babagokora elinde kwene kinga ensemo yeri chiko yaberege wikirani gwa kigima asingencho nigo serikali yarorekanire nga asa matukabwango iga nigo kolengana nobo mobwa azimio la umoja barochenga niga serikali erigiti kubetire liga tiemeroberio engana barochenga mbali gochugwanchirana ase ekere bungera abege gochukwirana ase entunda yende niranga nabo igo nige ebo mobwa azimio bwa berbo kumuchi serikali ase amangana arengete obwagachi bw'inyumba asirigo lirike igo engusanano entindi yabere kugendera ase egekagetambe kegima naende nebwenderete kwene kinga nkobeka bale meroberi yonsi togoska bosyo nigo ase page ya gatano na kabere ikukwaneranga female teacher stabbed to death at daylight at her home nigo omoro kia oyomo abete gagoitwa abuoye ase abete gakubetua abete gakubetua nekifagete maragatatu engana asensemo ya Tigoni Kiamba nabo babere bate banga bono nigo abanyanyimbo badise batakiro korobotuki mega yo moro kiwa oyo mogoitwa ase nchira iyo botutukan toske bosyo oika page ya 10 otebanga county to build 244 million market on recovered land nigo bono county ya Nairobi era chikwagacha echiro enene kegima ase ensemo ya Dagoretti constituency yemaiga yoko nyoro yoko nyoro obole mobwabo okonyoro bwabete bogosira ase nchiro botutukano oboge mobuni bwabete bokuibu mwaka 1995 kolende imaitenga nege tambokero kera chikwene kinga abamenyi bensemo ya Nairobi banyorere obokorero byaboigo nigo enda tukwanira iguru yo bunchirele bunoroche ase ebicheyu nomo governor we county ya Kiambu Kimani wa Matangi okwanira 4 billion market to be built boigo ninga kwanira ngamba chikwagacha echiro enene kigima edinde kwene kinga ngokingi bale obokoleri toska bosyo asarobotiro lengeta chisemi page ya 10 that is 11th page tebanga frustration as kusups portal collapses nigo aboroki wa bange babwate babaichane tasengencho nigo portal area kusups yabetege gotwara obokong ase amatukoma yabere gotwara amatukama kong ingana yabere ko nyoria egati yaba aboroki bali babete bakwelikia kumanyanga ngaiga barangi tuske bosyo astujo kolra ne page ya 38 page ya 35 na gatatu ya page ya the standard tuchikoranga naralia ya aire obolito engazeti ya the standard inyoranga ego chacha nebwate amangana business nebwate amangana arengete chisemi igatwara amangana siasa na boigo keto chito ikomwali nigo yoranga amangana mange arengete anene mono chigosori boigo arengete ensemo maybe some story nchiro konyaranga boigo konyara ingachire obolito gochia ase omwelio kulinde ase ritkolia lero no chinga page ya meronge tatu na gatano na gatatu 38 nige ukwaniranga the world mourns marathoners say athlete was yet to hit his prime nige nsengima agendete kumulera Kelvin Kiptum asengencho nigo abwate babwate kosemele kone nigo aligocha kubuna record enene kigima yabete ge kubunwa ase
ensemo y'abantu abasani naboigo ebyombe ao ime ensengima bigendete kumolera Kipchoge ase bakumunyoranga buno musa boigo bunaturoche umuambassador bwensia USA gocha Kenya okurukunga Kenya Meg Whiteman boigo abereka kumolera ekatia barai bagendete kumolera Kiptum ayuna mange egorere ngazeti yao ya The Standard elinde obe kumanya na lyaya airobo litwa singazeti na bwo kwemanya elinde kwene kinga kwa bere koko kwa kwenyorera egazeti yao ya The Standard asin ensenchera iyo kwemanya amange agendrete ase ense yaito ya Kenya aseigo omwancho muligerero Ndizi TV chinga kichabono tiga ngeli bagali abene ko chese omwa yotorenere DORCAS rindenere abatumanyinara lyaya airobolito asigazeti ya Nation. Karibu kwa mwancho mwingine ya sensemo ije gazeti ya Nation enkomanyinara lyaya aire obolito nabo igongo konyerenga nabo gotobwate wetera senjera ye mitandao sensemo ya Facebook okotonyera buna Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube tobwate buna Ndizi TV News nabo igo sanga kerengera kyao wetera sen namba ya 0792192834 enere namba mwancho mulirigo ogotsanga amonento emambi ya lero nabo igo Oitrase ensemo ye website na otorebuna www.ndizitv.net abuno otore chinsa chonsi chinsa merongebere nainye ase amatuko atano nabere ase gazeti yane yeri tukolia lero mwanchu muligereya epejeri entangani nigobono emolikerete igoro iyo momnyoke egiata ibono bete kagosiria obugima bwaye ase omubasokano obwipara Kelvin Kiptun obobete kakoiborwa omwaka bwerweyemo chimikyanda na mirongo kyanda na kyanda sebono asireti obugima bwaye kawate emyaka emirongo ebiri nene yuka mwanchu muligiria no gwakwokone weche asaba Kenya nabo igo ase wizara eri gechigosoli nigaba Kenya abange bagendrete kumulera aganete kumulera omu Nyanchama oyogiata Kelvin Kiptum nabo igo ase epeji ya kabere omwanchu mulegereria nigo bono ekwerera omugano o Kelvin Kiptum bono ase ensengima egendete kumulera omu Nyanchama oyo egiata oibono ase ense to abaire ka kuminyoka ase chinse chesiko nabo igo kolenta gosekwemokia ebendera ya Kenya igoro ase abaiboli baye abasani abarai amo nabairi baye bagenete kumonyora ase emerememi ya eyo abete ka kokora ase ense yeito ya Kenya nigabete ka gosiria ogima bwaye tukorea Jumapili obotuko ase balinge eno moigeria oye ase omubasokano yo bete ka koira amagima bo bonsi babere ase bono alinge omunyankongo ase ensemo ya ukuminyoka ase omwaka oeta nigobona mnyogete asenseria ya Chicago sebona alenge tari umwako wetu mwanchu muligiria niga mnyogete asense enseri ya Chicago omotenyi oikomi bono naboigo ase chinse chiningo mwanchu muligiria nyorena nigo abetega kwemukiria ebendera ya Kenya igoro ase bono abetega koira gosika komyoka ase chinsa ibere na koira gose koe wobunyankongo wa marathon eriabete kumunyoka na kwenyorera obubuyu mwanchu muriria ayo amananda mangono isomera akarore kepejeri ya kabere ase gazeti ya National amone page ya gato nigoboigo emulikirete omogano ye Kelvin Kiptum naboigo togosuka motwe ase page ya kane igobono emulikirete ao igoro ya omoraiwe kyama kya ODM
boigo omorai bwense asebono ba kwanra igoro ya amangana alingite serikali sensemo ya National Security Council bono nige gaseti egoteba asumonu Kenya mulenga Ruto trying to elapse the National Security Council raira alleges raira ni gabana oteba au kwanra igoro yomurai bwense Dr. William Ruto na baigo togoska moto ase page ya gatano na batebia abo tanganinga ase tukuria rero twanchire togende ase chimbero keiga nigobono page ya gatano nalimo nigobono emolikirite igoro yomo chando bo amangana ya e-citizen ose abatenga e-citizen nightmare nigo obeiro mochando ngochi ase aba Kenya chingaki serikali ya nsetu ya Kenya bono yarure enchira aba Kenya bwente gwakana chibesa witera ase enchira yekerero igose yomo tandao ase bono batebirenga einere enchira yemo era chigokora gose gotuba emenganye eri yabirege gosokia chibesa ase ensemo ye serikali yani nenchira yendenda tebenga nerera chikokonya gukora obukurumina boigo kwene kinga aba Kenya ngwakana bale ebango asenchera ere engi ya kigima asebono abaroire abantu asechinyagitari naboigo okoni wakwechi chigali chiri cha mitumba gose second hand vehicle traders bono abonsi bauchi kwene kinga yani bonsi bagandate ko ego basemigoro inga kyumurobero yo bonete gotumeka ase ense yeto ya Kenya no morobiro mwanchu murigeria orentre ebire goso orure abanta bange bagandate korwa ebirengera byabo igoro yomorobiro yomo yabo wakana chibesa bwetra ase nchera yomo tandao togoska moto mwanchu murigeria ase page ya ikomina kabelengo gochara wika ase page yo uno rochase screen yao nige molikirite igoro ya amangana yomorai ogosomo governor we county ya Trans Nzoia nere George Natembea bono au kwandra igoro yabantu bali bono babete bakorusiwa ase ensemeri ya Kitale irikuru ali bagali obwagachi bwechinyumba cha magori aise ono nigo mo governor nere George Natembea agenda tuko kwandra agosago kwandra neyo abono niga mochire morai bwense ase engane yo yoko Rusia abantu anseme yo ya Kitale nako ruari baga barwetororo gose baruse tugoro eri barweri baga lyo bwagachi wechinyumba cha magori anse nengana yabere geko mochigwana barai abange naboigo aba Kenya nko charalia wika ase page ya emerongo etatu na isato bono nigo emolekirete boigo ase chinsemo ya bunensemo ye chigosoli ase bono emolekirete igoro ya Kelvin Kiptum ase nero mo cabinet secretary gosomo waziri we chigosoli babu na mwamba bono tetenga tigango aba Kenya bainyore gosiba baire chinga kichabo komolera Kelvin Kiptum sekiri nigo aringo munyankongo na nigo bono aimukretie bendera ya Kenya igoro ase chinsemo chigosoli ase bono aterete abakenya baire chinga kichabo bene elibanyale kumunyora ase obuyaboli abetega korre ase nseto ya Kenya nabayigo kumolera abene ayora chikonyora ase page ya gatano ya merongo etatu na gatatu mwanchu murigeria inganchire imbekere ege Kongo ase rituko lya lero twarenge aba enge kabisa twarenga
benge kabisa asengencho to emeroberio tababekirete mwanchumuri yo kana kinga twabamanyiria ase chinsemo chonsi twene kiringa mwamanyire kiregento kemorekeire nabo konyore gazeti yao bwanchite erindo nyale gosoma gosomera ase nchera jobwikirano ayare aire oborito ase nsemeyo ya magazeti buna butambe ngocha nakumanya ase gazeti eri ya nero ya Taifa Leo ngocha nara kwanere gazeti yu sebono litukoria lero chingazeti chonsi nigochi komorera omonianchoki ege ya ta Kelvin Kiptum ase gazeti ya Taifa Leo egoteba una nyota ya Kenya yazima gazeti ya Taifa Leo nigegotenga nyota ya Kenya yazima na maene ezeto ya Kenya nigobono twaulirwe engena ngeni kigima erikonye komyo kana kwemukia ebendera ya Kenya igoro gosena 40 erieta ya Kenya ange asense meri yechigosari nigobono aba Kenya bonsi abarai ikurase bakora no morai we kyama kyawe pakalanzo musioka naboigo abarai morai osomokonyi bo morai wense amona barai bande oigo morai wense kumorera nere Kelvin Kiptum oibono bete kagosiria obukuma bwaye somosokana obwe para lituko lya Jumapili botuko Dagabo tubwate wetrasa nchira ya mitandao asensemo ya Facebook tonyobna Ndizi TV News aiga nongo korira asensemo ya magazeti Manchu kumuririo Ndizi TV abuno tuwekera omwaliwe entunda ya kabere ase ensemo tukuliria magazeti kolene kona torasumo tumokomo kenkwira natori ase gatiri tambe Ndizi TV Ubwansu Gusii. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna munarega kama elaptech por Dynapath Laboratories gitari itumu ya tori tukurida marwiri na malaria kuri tori sukari tori blood pressure kupima tori kidneys kupima tori liver function test zones laboratory Nkuru barobokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Naboigo korenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigo korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeyo mochobo songo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Chitariki 14 cyakera umutinyo kaberekero umwaka iri neri tuko lyo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit tuishi na mi. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigo twerure korokia obwanjani bwito gucyasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kidiage ke oranyara ko bagugutwara asogo gikyase cyabise cyitwe cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe guse wa Kisii wetera sinamba enoti sana ibire inye isato isana nemo ibire isato isana nesato isana ibire ejem Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema.
Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Wigo nabo gwikirana nekewa kiao kiubwanchanie unabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egatie binde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutimuri gukabere umwaka w'ibiciro 2024 eyokubahorokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatleaf, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Negenteki ya konyori bintu by'ogutumika aseduka na negenteki ya muno konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya n'ebintu binde binge by'ogutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube sockets na room heater, chifa, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyole imejumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye